Ճշմարիտ ազատութիւնը։ Ի՞նչ է ճշմարիտ ազատութիւնը։ Ճշմարիտ ազատութիւնը մեղքի յարձակումներէն զերծ մնալը չէ, այլ մեղքի տիրապետութեան չենթարկուիլն է։ Չես կրնար մեղքէն հեռանալ, բայց կրնաս մեղքի ազատութիւնը կոտրել։ Ճշմարիտ ազատութիւնը դժոխքի կրակէն ազատիլն ալ չէ, այլ Յիսուսի հետ իր արքայութեան մէջ ըլլալն է։